Cinque, sei, sette, otto. 1 e 3, 8. 1, 2, 3, 4. Ragazzi, sono arrivati. Tutte le cose comiche. Oh ragazzi, siete pronti? Sì, Allora, sì, sì, sì. allora, come vi sentite? Emozionato al Le massimo. riprese di questo nuovo videoclip. Certo, io Guagliuncella sono, napoletana. sono sempre emozionato. L'emozione Prima- c'è sempre. Prima, prima di iniziare, poi appena iniziamo a registrare, spero di portare un sorriso alle persone che ne hanno bisogno e lo porteremo. Tu sei emozionato? È normale. Perché anche in questo videoclip c'è una special guest. Sì, sì. C'è mia figlia con, perciò Con. l'emozione ancora di più. È figlia a suo padre. E anche nipote a suo zio. E non canta solo, no? Balla. Balla, balla, balla. Stiamo arrivando, raga. Andiamo. Andiamo, Ragazzi, andiamo. Arruta, arruta. La gente deve venire, ha bisogno di noi. Arruta. Sono le guagliuncelle napolitane, sono le guagliuncelle napolitane. Ma come sono belle sti guagliuncelle ca Si svegliano alle 2 solamente per mangiare. Non vogliono studiare, non vanno a faticare. Si mangiano i soldini di papà. E se ci sta un cantante nel rione, si sfregano e si mettono a cantare. Oh, ma così si guida a Napoli, Terrone! Eh? Terrone! Pensi che la festa dei morti? Perché che boh? Ho tronato! Ma quando fai il terrone si dice cazzo! Uè, che non sta Ma che tu di dove sei tu? Ma io sono di Torino, ne? Eh beh, sai parlare italiano tu! Beh, so parlare italiano. E come si dice non ho niente da fare o non c'ho niente da fare? Non ho niente da fare! E vado a fare una doccia a Torino, va! Sono le guagliuncelle napolitane, stanno sempre abbronzate, parlano brasiliane, con quel rossetto colorato, oh ragù, si fanno i selfie con quel muso sempre in su. Sono le guagliuncelle napolitane, coi mollettoni in testa, si sbattono alla festa, non vanno a letto se non si fanno le 3, si mettono a chattare e poi fanno pepe. Oh, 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 Oui, oui, ma no. Ancora voi le cafoncelle napoletane! Ma che è sta conferenza? Uè, ma che vuoi? Ma così si guida a Napoli, senza casco! Ma che ti fai fatto tu? Io lo tengo, che Ah, sai con pomodori, ti faccio vedere un po' di Napoli, sai? Io senza casco non vengo! Oddio, un casco visto. Come non E tengo? dacci un bello casco, Sì, guarda, andiamo a fare un bello giro. Ah, E sai? che devo fare con queste corna? Guarda innamorato dei cornuto, ah! Se comprano i vestiti non vogliono sparagnare, solo cose firmate perché non hanno spaccato, non vogliono studiare, non vanno a faticare, si mangiano i soldini di papà. E se ci sta un cantante nel rione, si sfregano e si mettono a cantare. Sono le guagliuncelle napolitane, stanno sempre abbronzate, parlano brasiliane, con quel rossetto colorato, oh ragù, si fanno i selfie con quel muso sempre in su. Sono le guagliuncelle napolitane, coi mollettoni in testa, si sbattono alla festa, non vanno a letto se non si fanno le 3, si mettono a chattare e poi fanno pepe. Ui, torinese, ma tu non devi stare così! Ma Stavamo no. scherzando, non Sta è ancora vero che così. tiene il corno, non è vero! Ah, sta ancora così, Ah, sta. devi stare bene, mo ci andiamo a fare un bel giro, portiamo a vedere tutta Napoli! Ci andiamo a mangiare una bella pizza. Ah. Noi ci mangiamo la pizza. E io? Un bello cornicione. Vieni. Sono le guagliuncelle napolitane, affrontano la vita nel bene anche nel Sono le guagliuncelle napolitane, stanno sempre abbronzate, parlano brasiliane, con quel rossetto colorato, oh ragù, si fanno i selfie con quel muso sempre in su. Sono le guagliuncelle napolitane, coi mollettoni in testa, si sbattono alla festa. Non vanno a letto se non si fanno le tre, si mettono a chattare e poi fanno pepe. Le guagliuncelle napoletane. Ragazzi, fra un'ora c'è il treno devo partire. No! A Torino te Devo ne andare vai! a Torino, sì. No! E ricordati che il sole è giallo! Il mare è blu. Si viene a Napoli, non ti scordi più. Yeah! Oh,